pada Muharram Kiai Haji Doarjo. Saya persilakan. Inggih. Inggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Yang wabarakatuh. terhormati para ulama, jamaah Maulid Al-Habsyi yang datang dari Martapura, seluruh hadirin hadirat sekalian yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah, dzalika huwal fawzul 'azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zikrul anbiya minal ibadah wa zikrus salihin kafar wa zikrul mauti sadaqah wa zikrul qabri yuqarribukum ilal jannah. Pikir-pikir duduk. Ulun membacakan riwayat singkat manaqib Kiai Haji Muhammad Khalid. Beliau dilahirkan pada tahun 1858 Masehi di desa Padang Basar, Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Putra dari seorang petani yang bernama Abdurrahman. Sejak kecil beliau telah mempelajari ilmu Al-Quran dan ilmu pengetahuan yang berhubungan dengan agama Islam kepada orang tua di kampung kelahiran beliau, wabil khusus orang tua beliau sendiri. Karena pada masa itu di Padang Basar dan umumnya di Amuntai belum ada guru-guru agama khusus untuk pengajian agama, maka belum lagi berumur 15 tahun beliau sudah merantau menuntut ilmu pengetahuan keluar daerah, yaitu ke negara Andangan. Karena keadaan kehidupan orang tua beliau dalam keadaan miskin, keberangkatan beliau tersebut hanya dibekali doa restu oleh kedua orang tua. Di negara beliau menumpang di rumah seorang penduduk sebagai pesuruh rumah tangga. Pada mulanya beliau belajar di negara hanya mendengar orang belajar di bawah surau. Setiap pelajaran penting beliau catat di daun atau gadang pisang. Pada suatu hari, guru yang mengajar sedang memberikan pertanyaan kepada santri-santrinya. Dari sekian banyak santri, satu pun tidak ada menjawabnya. Dengan hati yang yakin serta mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, maka dicobalah untuk naik ke dalam surau dengan lebih dahulu memberikan tanda kepada orang yang sedang belajar di dalam. Setelah dipersilahkan masuk tanpa ditanyai, beliau langsung memberikan jawaban atas pertanyaan guru kepada santri-santrinya, yang kebetulan segala jawaban beliau memuaskan guru yang mengajar. Selesai pelajaran, sang guru menanyai hal ehwal dan diceritakan oleh beliau pengalaman sejak keberangkatan dari Amuntai dan selama berdiam di negara. Maka mulai saat itu sang guru beliau diminta mondok di rumah guru, dan tawaran guru tersebut diterima langsung oleh beliau karena memang menjadi tekad serta cita-cita beliau. Selama 8 tahun belajar di negara, menuntut berbagai macam ilmu, oleh guru beliau dianggap cukup. Kemudian beliau bercita-cita untuk menuntut ilmu ke Mekah. Sebelum berangkat ke Mekah, beliau memberikan pelajaran agama dan berdakwah kepada masyarakat di Padang Basar dan sekitarnya.
hampir 2 tahun lamanya sehingga dapat mengumpulkan uang cukup untuk melanjutkan pengembaraannya menuntut ilmu ke Mekah, yaitu dalam usia 26 tahun. Sebelum berangkat, beliau datang ke negara menemui guru-gurunya untuk mohon doa restu. Di dalam perjalanan menuju Mekah, terlebih dahulu beliau singgah di Malaya, menemui keluarga, sempat belajar dan berdakwah ke kampung-kampung hampir 7 bulan lamanya. Dan saat itu beliau bertemu dengan pemuda yang bernama Muhtar dari Barabai, kawan waktu sama-sama mengaji di negara. Maka akhirnya bersama-samalah beliau dengan pemuda yang bernama Muhtar dari tanah perantauan Malaya melanjutkan perjalanan ke Mekah. Sewaktu mau berangkat dari Malaya, semua keluarga yang berada di Malaya memberikan zakat harta kepada beliau. Kawan-kawan beliau belajar di Mekah dari tanah air pada saat itu, di samping Haji Muhtar dari Barabai yang sama-sama berangkat dari Malaya, juga Kiai Haji Kasful Anwar dari Kampung Melayu Martapura, pendiri Darussalam Martapura, Haji Ahmad Desa Sungai Banar Amuntai, dan Haji Abdullah Siddiq yang kini bermakam di Kubah Tandiran Kandangan. Guru-guru beliau selama belajar di Mekah antara lain Kiai Mahfuz At-Tarmusi, Syekh Umar Syatta, Syekh Al-Yamani, Habib Abbas Al-Maliki. Sewaktu belajar di Mekah atas permintaan raja, beliau dipercayakan oleh gurunya untuk mengajar di Masjidil Haram. Beliau adalah orang Kalimantan yang pertama yang mengajar di Masjidil Haram. Selama mengajar di Mekah, di antara murid beliau yang dapat dicatat Haji Arsad Pulau Pinang, Haji Ahmad Arab Pulau Pinang, dan Haji Abdul Hamid Sungai Banar Amuntai. Pada tahun 1909, beliau pulang kembali ke tanah air, dan sejak itulah mulai mengabdikan diri kepada bangsa dan agama. Setibanya di tanah air, beliau dikawinkan dengan seorang perempuan janda yang bernama Intan bin Mayakub, orang kampung Tangga Ulin. Pada mulanya beliau membuka pengajian di rumah mertua. Lama-kelamaan jumlah santri yang datang tambah banyak, sehingga tidak tertampung lagi. Akhirnya beliau membangun sebuah rumah di Tangga Ulin, juga untuk dapat menampung santri yang cukup banyak dengan ukuran 8 kali 40 meter di atas tanah, yaitu hadiah dari Haji Matamin. Dari berbagai daerah di Kalimantan, para santri berdatangan ke rumah beliau. Sebagian para santri yang berasal dari tempat yang jauh memunduk di rumah-rumah penduduk, sedangkan santri-santri yang berada di sekitar Amuntai pulang pergi naik sepeda dengan membawa tas kulit yang setiap harinya mendatangi rumah beliau, sehingga ada istilah barisan tas kulit. Pada tahun 1920, beliau berangkat kembali ke Mekah dengan membawa keluarga beliau untuk menunaikan rukun Islam kelima. Selama 3 tahun di Mekah, yaitu tahun 1923, istri beliau melahirkan seorang putra yang bernama, dan satu orang putra beliau yang dibawa dari Amuntai bernama Ahmad Maki meninggal dunia. Situasi di Mekah pada saat itu dalam keadaan tidak aman karena Raja Syarif Husin Akhlaq yang Ahlus Sunnah wal Jamaah digolingkan oleh Ibnu Su'ud yang Wahabi karena beliau terlibat dalam penyebaran paham Ahlus Sunnah wal Jamaah, tentunya merasa tidak aman, sehingga pada tahun 1925 beliau bersama keluarga melarikan ke Baitul Maqdis dan negeri Syam hingga pulang ke tanah air. Pada tahun 1932, selama 4 tahun beliau sekeluarga merantau ke Sumatera, Batu Pahat, Pulau Pinang, dan Malaya.
memberikan pengajian agama di sana atas undangan murid-murid beliau yang belajar dengan beliau selama di Mekah, dan pernah pula memberikan pelajaran di Istana Raja Perak. Sedang di Tungkal, Sumatera, beliau sempat dibangunkan rumah oleh murid-murid beliau. Selama 2 tahun beliau memberikan pelajaran agama di pedalaman Samarinda dan undangan Raja Kutai Prakasih. Secara langsung beliau tidak pernah memberikan pengajian agama di madrasah ataupun pesantren. Namun murid-murid beliau banyak diperbantukan untuk memberikan pelajaran di madrasah, pesantren seperti Arabic School Amuntai sekarang Normal Islam di Darussalam Martapura dan Kuliatul Atas Duri. Santri-santri yang pernah belajar dengan beliau yang dapat dicatat antara lain: yang pertama Haji Dahlan Parangpasa, Haji Asari Sulaiman yang kemudian menjadi menantu beliau, Haji Ismail, Haji Hasan, Haji Mastur Jahri Imam, Haji Busran yang kemudian menjadi besan beliau, mertua putra beliau Haji Hamdan Khalid, Haji Muhammad Imran, Haji Abdul Malik, Haji Ardi, Haji Muhammad Janawi, Haji Basra, Haji Basri, Haji Ahmad Nagara, Haji Busra, Haji Janawi, Haji Mansur, dan Haji Jahri Waini, dan juga adalah Dr. Edan Halid sebagai tokoh nasional. Hasil-hasil beliau antara lain Aqidatul Iman, Tafakkur, Risalah Haji, Risalah Fidyah, Nurus Sama, Risalah Haid, Tabrid. Pada zaman revolusi, beliau mengarahkan santri-santri untuk ikut perang Sabin, merebut kemerdekaan. Kepada beliau banyak datang para pemimpin, tentara dan laskar untuk minta nasihat dan doa. Hari wafatnya beliau, Kiai Haji Muhammad Khalid, seorang ulama besar, wafat pada hari Sabtu jam 14.15 siang tanggal 12 Dzulhijjah 1382 Hijriah atau 6 April 1963, masih dimakamkan di belakang rumah beliau sendiri di Tanggapuli. Waktu beliau wafat, berdatangan para ulama di Kalimantan Selatan yang pernah menjadi murid beliau, para pejabat daerah dan seluruh lapisan masyarakat untuk melepaskan orang yang selama hidupnya memberikan petunjuk tentang hukum-hukum agama kepada masyarakat dan berusaha mencetak ulama dimanapun beliau memberikan pengajian. Sepeninggal beliau pengajian agama di rumah beliau dilanjutkan oleh Kiai Haji Asari Sulaiman, menantu beliau, kemudian diteruskan oleh putra beliau Kiai Haji Hamdan Khalid, seorang lulusan Universitas Al-Azhar Kairo. Para alim ulama, hadirin sekalian yang Allah hormati, sebagian karamat beliau diceritakan oleh Khatari atau Kai Utut, menceritakan ada tentara yang ingin menyumbang pengeras agar saat ceramah bisa didengar oleh orang banyak, tetapi beliau tidak mau, dan pada saat pengeras suara mikrofon tersebut mau dinyalakan atau dihidupkan, tiba-tiba mikrofon tersebut tidak mau hidup. Di antara keramat Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman yang diceritakan oleh Sudai, semenjak Masjid Raya Amuntai dibangun di tengah kota Amuntai, beliau tidak pernah salat Jumat di masjid tersebut karena mereka meninggalkan masjid lama yang bertempat di desa Pakacangan. Alasan mereka meninggalkan masjid tersebut karena masjid akan ambruk atau hancur dengan goncangan air di saat air pasang. Sampai sekarang ternyata masjid masih baik dan bisa dilaksanakan salat Jumat. Setelah itu beliau setiap hari Jumat salat di masjid Padang Basar memakai perahu. Pada suatu Jumat beliau sedang menuju ke masjid Padang Basar.
memakai perahu atau jukung yang dikayuh oleh Sudai. Tiba-tiba hujan sangat lebat. Ternyata baju beliau pakai tidak basah dan perahu atau jukung pun tidak kemasukan air hujan. Dan diceritakan juga oleh Sudai, saat beliau ikut menggali kubur, ada mendengar suara orang tahlilan di sekitar kuburan beliau. Padahal beliau Kiai Haji Khalid masih di rumah dan belum dikebumikan. Diceritakan oleh Dr. Randes Haji Abdul Basri, waktu hari wafatnya Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman, serombongan dosen dari Ain Antasari melayat ke Amuntai. Tiba-tiba di pertengahan jalan ada pohon tumbang atau jatuh, maka beberapa mobil tidak bisa lewat. Lalu di antara rombongan berdoa minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diberikan kemudahan untuk melayat. Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, pohon tumbang tersebut bergeser secara pelan-pelan sehingga mobil-mobil tersebut bisa lewat. Diceritakan oleh Haji Tarmiji bin Haji Darmawi, setelah beliau Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman meninggal dunia dan dimakamkan di belakang rumah beliau, ternyata dari malam pertama sampai pada malam ke-100 atau 100, setiap malam muncul cahaya di kuburan beliau dengan bermacam bentuk, seperti telur, bulan, seperti luka, dan disaksikan oleh masyarakat Amuntai, bahkan masyarakat di luar kota Amuntai. Dan diceritakan juga oleh menantu Kiai Haji Marbaki, salah seorang ulama di Pekacangan, tatkala masyarakat mau mendirikan menara di masjid terlama Pekacangan letaknya di tepian sungai. Beberapa kali mereka berusaha untuk mendirikannya, ternyata gagal terus. Kemudian beliau Kiai Haji Khalid bin Abdurrahman salat hajat 2 rakaat. Setelah selesai salat hajat, beliau mengusap menara tersebut dengan tangan kanan beliau. Kemudian semua masyarakat bulik ke rumah masing-masing dan beliau pun bulik ke rumah beliau. Yang anehnya, tatkala masyarakat turun ke masjid untuk melaksanakan salat subuh dengan berjamaah, ternyata menara tersebut sudah berdiri sesuai dengan tempat yang diinginkan masyarakat. Para alim ulama, para undangan sekalian yang ulun hormati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum ulun mengakhiri pembacaan manaqib Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman, mari kita bertawasul kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat, para aulia Allah, dan kita memohon kepada Allah mudah-mudahan dengan berkat kita mengadakan haul Kiai Haji Muhammad Khalid bin Abdurrahman, mudah-mudahan kita selalu ditetapkan iman, digabungkan dalam surganya beserta Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semua yang hadir mudah-mudahan dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dan meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Demikian yang kami sampaikan. Atas perhatian kami ucapkan ribuan terima kasih. Hadanallahu wa yakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya sambutan atas nama panitia pelaksana untuk